Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kiɛ ram mi kɛn ben kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ lɛr mi banɛ liŋ, kɛn kɔn liŋ go̱rɛ ji̱n bi ruac bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ cop rɛy naath. Kä go̱rɛ bɛ ji̱n bi car bi ja kueŋ piny kɛ comment kiɛ kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi gɔ̱r. Mi ci video ciek wi̱c kä tëëk mi go̱rɛ dee lar. Ɛ lɛr banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ca lar rɛy wi̱c kä South Sudan. Rɛy wi̱c kä South Sudan ca nɛy ti cop kɛ ŋuan yiëëkiɛn bath. Kä ca nɛy ti cop kɛ diɔ̱k moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, nɛy rɔ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy wec kä South Sudan. Kä lɛr ɛn ca lat kɛ jɛn juɔk ɛmɛ, ɣöö nɛ Mohamed Chol Peter, a ram ɛn la Director General kä Minister lɛri kiɛ Information, cɛ lat ɛn ɣöö riɛk ɛn nhiam tuɔɔk kä Nyirol County kɛ jiɛc la̱t kɛ cäŋ kä 3 kä pay 4 ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Kä cua ram kɛl näk kä cua ɣɔk ti cop kɛ 200 naŋ, ɛ ni tin ma̱k kɛ naath kiɛ ni tin la gaat. Ca lat ɛ Cuɔl ɛn ɣöö rɛy wec kä Nyirol ca gua̱r nyal mi tekɛ run 3 kä rɔ̱diɛn ca jɛ naŋ bä ɛ gaat kä cua jɛ wä jek ɛ lo̱o̱ ci kɛn ɛ näk kiɛ cɛ li̱w. Cɛ lat bä ɛn ɣöö kɛ cäŋ kä 5 ɛ pan kä jɛ kɛ jɛn pay 4 ruɔ̱n 2023 ɛmɛ, tëëkɛ buɔ̱n mi jiɛn bä kä Cuël Payam, wi̱diɛn kä Laŋkɛn, rɛy wec kä Nyirol County, kɛ headquarter county, headquarter Nyirol, cua kɛ pɛth dee duɔ̱p kɛ run waŋ, kä cu nɛy diɔ̱k tɛth niɛn, kä ca gua̱r nyal kɛl naŋ kä kɛn buɔ̱n ɛmɔ, a gaat kɛ jɛn juɔk ɛmɛ, ca lat ɛnɔ. Tëëkɛ ram mi ca näk bä ɛn rɛy wec bä kä mi cɔal i̱ Pamay kä Padiet Payam, ɛn tämɛ naath ka duel wal, kä duel wal ɛn te Bor kɛ ɣöö kɔakɛ kɛ lɛ jakä ɣöö to dee kä moc kɛ wal kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee buɔ̱ɔ̱tkiɛn dee kɛ gɔw. La jal rɛy wec thɔŋ mi ca jal mi bɛc bɛc kɛ kui̱ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ tɛ̈ri kɛnɛ gaat tin kɔn tin gaat kɛn ɛn ruac ɛmɛ, ruac mi ca lar ɣöö to ci nɛ ŋuan ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn a tuɔɔk kä cäŋ kä 3, cäŋ kä 4, cäŋ kä 5, ɛ wa ci nɛ ci tɔ̱tɔ̱ cɛ tuɔɔk. Mi ŋot ɣöö ɛ la insecurity kiɛ ka̱n wec ka̱n luäŋ kɛ ɣöö dee jɛ gaŋ. Ɛ jɛn kua kum lɛ thiec ɣöö derɛ car mi gɔaa derɛ jɛn nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛn insecurity mɔ kiɛ ta̱a̱ la na li̱w baŋ ɣöö dee jɛ woc i̱di. Ɛ jɛn kun a lɛ la ruac kɛ jɛn i̱ ciaŋ ɣɔni. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi ruacni bikɛ share kɛ ni kɔ̱kiɛn kiɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn, ci lɔcna tɛth, bia tekɛ mal.